Khoer nae ba maeqtsoeq ma tiq ghaq jawr nga jeq aqli zaq nyiq ghaq laer, aqyawf haq dzer-aq nar, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq pyeuf nga, nar shir nga. Nar, aqyawf haq dzer-aq daef nae jirjov jov taq-euq mirnae, jirjov cawlar nga jeq. Jirjov cawlar-eu mirnae, Erlirsaer jawrgar lar nga. Erlirsaer nar, Miqyaer dawq ngaeqdan-eu tsawrmyanr yaw-aer dov-awr nae, Miqyaer yaw-aer ymq-euq tiq ghaq pyeuf mae lor-e. Erlirsaer jawrgar lar-awr nae tsafnaeq lar nga. Ngaq haq dzer yaf Miqyaer yaw-aer gaq-eu tiq ghaq pyeuf mae laer. Aerkhawf ni nymq-mr-aq jirjov caw-eu tsawrhaq jirjov cawlar nga laer, ngaqli yaf heu nyiq ghaq sheuq-awr nae aqyawf yaqkhav bigeuf-ir laer ghae nga, aqjox janrpaq nga laer aerlar nga lor-e. Nar, Erlirsaer aqjox aernaeq nga aertaq nar, nawr ngaq-anr bae aqjeq bi janrnaeq laer, nawq-anr bae aqjeq bi janrnaeq mawf nya laer aernaeq nga. Nar dawq maqngaeq ni jawr nga heu. Nar aqjox par narhaq nga laer aertaq nar, nawq-euq irkanr bae aqgeu jeq javle laer par narhaq nga. Narhaq ngae tiqjawr maeqtsoeq ma-aer ghaq aer-eu, ngaq irkanr nar, ciqcur 10, saqloq, saqloq 10, ciqcur yawtir tir laer tiqsiq jav ma laer aernaeq nga. Nar, Erlirsaer aqyawf-anr bae aernaeq-eu, nawr irkanr of-ir-awr nawq yaq yawmr paq-aer kuvlawr seuq-anr jir-awr lar-eu piqtaeq-aer nae, oerjeq maqpiqtaeq khoer lor-eq, aqcawq jawrgar nawq paeq aqcawq ymrkaq taf-eu deuq, dawqpae jawr-eu deuq-anr ir-awr nae, bawqtsanq ciqcur yawngae har shar gha nya shar laf-aer aernaeq nga. Har shar gha nya shar laf-aer nae irkanr ov taq lar laer. Nar shar uiqlaf-aer nae aqyawf paeq irkanr ov taq taf nar lar-eu kaftaeq-awr nae, 10 bawqtsanq khoer yur-awr shaev-ir aernaeq nga lor-eq, Erlirsaer nae. Nar aqyawf heulof janrcaw nga. Janrcaw ngae tiqjawr aqyawf naqmaq khoer ciqcur tiqcur taef gar nae, saev khawf ni tiqjawr saev jir maqbyan maqbaw ni, saev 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 saev, aqyawf nae har laeqhmq laf-eu, aqyawf nae har yur laf-eu, har ngaq-ir-eu bawqtsanq khoer dawqtawvluf saev byan jir nae mirtsa, arsaq saq-aer hmq-anr aqyawf aqli narhaq haer laf siq laer aernaeq ngae, aqyawf aqli aer-eu, jir maeq maf-or laer nga teu hmq nar. Nar jir maeq laer aer-eu taf nar, 10 khoer jir ni tav laer naqler-a jeq nar. Nar naqler-eu dzeur-eu taf nar, aqyawf Erlirsaer jawrgar par le nga. Saqlaq-or laer, nawq nae aer lof janrcaw-ir-euq lof-aer aqdir mar mar ni 10 dawqtawvluf saev byan jir mae-a laer, nymr pov aqjox janr nmr laer narhaq lar ngae tiqjawr, Erlirsaer aqyawf-anr bae aernaeq-eu, nawr 10 teudeuq anq-ir-awr nae jirjov tsoeq ler aernaeq nga. Nawr jirjov tsoeq ghaq taf nar, dzaeqlar-eu deuq nawr nawq yaq nyiq ghaq laer daef-eu nyani, yawdaef daefni dzaqdzaq dawrdawr gharduq nawr heu ymq ymq-aer daef-ir laer aernaeq nga lor-e. Heu nar uqshoe guidzeur-eu Jarlif pyeuf nga lor. Jarlif heu nar 2 Sanqpaq yawhuiq 4 yawnyir 1 nae 7 lafkhoer nar, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le-euq jeqhu pyeuflar-eu garkawv aqyuif aqnyir deuq de. Yeqsur maqdaef le-euq 500 khof 100 khof jeqhu paw pyeuflar-euq garkawv, aqyawfmaf teu Baqbiqlon meuq nae dzoeqdzaq mr taq gar bae jawr-eu baqda mirnae shaq-eu zanq-eu, irshaq shaq-eu jeq ghawqmyani jav nga. Aqyawfmaf meuq aqyawfmaf maquvlanr nyani aqcawq-euq zaqkhav, aqcawq nae uvlanr taq gar jawr-eu baqda mirnae lor-e. Nar, yaqmiqzaq tiq ghaq-aer ma, aqyawf haqdzer-aq shir-euq baqda mirnae, haqdzer-aq shir-eu taf nar, maqngeur nar haqdzer-aq maqbaw yaqmiq aqbur teu tiq ghaq nar lor-e. Khoer nae bav-euq zir maqaer, Irsaqleqlav meuq-eu maqaer, aqduimaf Aqkaqyaq ghanrcae maqaer, maqngeur nar nymr khawf ni meuq-a. Yaw-aer mar-aer shaq-eu tiqjeq pyeuf nga lor-e. Teubaqda mirnae Aqkaq tsawrhaq jircaer bar, aqyawf haqdzer-aq nae ghawq-aer nae of-ir taf nar, yawkawr kawr mar yamr dzaqpar-aer maqnga laf. Armyav nan jawr nya jeq. Armyav nan taq jawr dzaeq-a. Aqkaq zanr, Aqkaq zanr. 13 nan taq jawr dzaeq-a jeq. Or, yaqhaq pov-aer maqdan yawkawr mar yamr dzaq-a lor. Maqngeur nar ghawq-ir mirnav nae aqsawr mr dzaq-aer laer noeqtaq-ir ya ghawq-ir. Tiq ghaq lawr nar sar noeqtaq nae lof janr-euq-aer paq. Ngar ngaq dzae nae mqpar daef nya ngar ghawq-ir nar khoerghaq mr dzaq-ir ma laer noeqtaq nae lor-e. Aqjeq mirnae heulof janr nga aernar, maqmuiq-eu jir ni maqngeur nga. Haqdzer-aq maqbaw ni bidaef nar, yaw-aer mar-aer shaq nga laer noeq nga. Yaq khawf par jawr, haqdzer yaq-awq maqbaw aqcawq nae bi haw teq, aqcawq yawqbawr bawr ngaeqlar, yawqbawr bawr janrlar nya tiq ghaq nymrsanr jir lafkhoer uvlanr-eu maqjawr-eu baqda mirnae lor. Haqdzer-aq shir nar, jir ni yaw-aer mar-aer shaq-eu lafkhoer yawdaef daefluf-eu maeqshoe mqma tiq ghaq pyeuf mae lor-e. Khoertav-aer maqngeur-eu aqyawf haqdzer-aq yawdaef daef ngae jirjov par dav taq lawr ngaq siq aqyuif aqnyir da. Teumirnae jirjov teu nar dav nae shir taeq jeq maqngeur aqduimaf lor-e. Maqtsoeq jir gar shir jeq maqngeur nga lor-e. Maqngeur nar uqghae nya nar jirjov taqyuif taqdav-ir laer aernaeq mawf mya lor-e. Nar aqyawf haqdzer aqsur ghaq nga aernar, saqlaq par ngeur nga siq, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq. Saqlaq gar nae Miqyaer yaw-aer gaq tiq ghaq par ngeur nga jeq yawgeulof boftaq. Saqlaq gar yawbawr bawr mr-euq maqngeur nga. Yawdoer mr-eu tsawrhaq-euq maqngeur nga. Miqyaer aerdawq maqnarhaq-eu tsawrhaq khawf maqngeur nga. Miqyaer narhaq-eu khawf ni shirnya nga lor-e. Shirnya nga. Miqyaer narhaq-eu Miqyaer gaq-eu khawf shirnya mae aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqduimaf tiqpov nav taqnoeq lor-e. Or, Miqyaer teu nar gaq byov shir nga laer. Khoer-aq, aqdui ha-anr navmaqjav. Gaq-eu maqgaq-eu, Miqyaer yawmuiq mr-eu maqmuiq mr-eu khawf ni yawqha nav yashir mirnae, yawqha navluf shirnya mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf. Nar teu baqdanae Erlirsaer jawrgar lar-awr nae aernaeq lar nga. Erlirsaer-eu saqlaq-or laer, ngar garkawv dov-ar nga, ngar tiqpov cawba naeq sher laer lor-e. Ngaq-euq haqdzir-aq nae pyur Yurdav taq khoer ghaq lar-awr nae jirjov caw lar nga laer, ngeur baf maqbif naeq nya nar, ngaq-euq zaq aqli heu nyiq ghaq sheuq-awr nae aqyawf-euq yaqkhav bigeuf ir-eu laer nga laer. Yaqkhav heu nar khoer nae nymr lof-aer garja mr-eu yaqkhav aer maqngeur aqyuif aqnyir deuq lor-e. เป็นทาส lawr. Daef-eu shir-eu maqaer, bihaeq bikhav aqgeu jeq khawf ni maqghae nya lor-e, jirjov maqjawr jir-euq khoerkeuvni, heulof yajawr-eu nga lawr. Aqgeu jeq mr nar aqgeu jeq mr laer, hawq khawf ni maqya dzaqtaf nga bawle deuq nae, yaqkhav geuf taq-euq mirnae, aqnyawq mawrner lof-aer dur nga lor-e. Heulof-aer khoernav ni shaq-eu nga yaqkhav nar. Heulof maqbi geuf-ir mawf-eu mirnae Erlirsaer jawrgar lar-awr nae ngaeqnaeq lar nga lor-e. Ngaq aqdzir-aq Miqyaer yawr gaq-eu tiq ghaq par ngeur-a siq laer par aernaeq lar nga siq. Tsawrganr arnavni anr nga aqbur-aq lor-e. Aermawf nar, nawr ngaq-anr bae maqcawba nya-aer maqghae nya nga laer aermawf-eu jeq lof dur le nga lor-e. Miqyaer-awr ngaq-anr bae cawba naeqlaf. Maqngeur nar Erlirsaer-awr nawr ngaq-anr bae cawba naeqlaf. Maqcawba-aer maqghae nya garkawv heu pyeuflar-eu baqda mirnae laer laer ma. Aqcawq jirjov dav tsawrhaq jawr ma. Aqjir jov jov haw-eu tsawrhaq jawr ma. Aqjir jov jov haw-eu tsawrhaq jawr ma. Jirjov maqdav nar, jawr mar muiq-eu jeq pyeuf mae laer aqcawq dawqdaq jav mae lor-e. Jirjov maqdav nar ลาภอันประเสริฐ laer ngaeq mae-awr taq-aer tsawrhaq. Jirjov maqdav ni yawdaef daef nya nar, yawr mar muiq-eu tiqjeq pyeuf mae laer jaq mae lor. Teumirnae ghaenya taf nar tser lafkhoer jir boftaq-euq อย่าเป็นหนี้ใครนอกจากความรัก laer boftaq nga lor-e. Ghoer gaq-eu jeq-eu jirjov maqngeur nar, yawqjeq yawq jirjov taq jov-ir laer boftaq nga. Jirjov jov taf nar, ghawqmya jeq aqdui ha daefzir lafkhoer shaq-eu jeq keuvle nga lor-e. Ngaq-euq garkawv tafler nae aqyuif aqnyir deuq-anr ghawq janaeq mawf mir-a lor. Ngar jirjov aqgeu jeq jov haw ngaq aernar, ngaq-euq tiqzir nae lozeur-eu dav-euq teu lor-e. Lozeur-eu gharduq jirjov jov haw-eu. Aerkhawf ni aqcawq-anr pyur yui-ir maqngeur, bawlisaq-anr bae lawr. Bawlisaq-anr bae yui-mr nae, baqlaq tiqsiq armyav armyav laer bif-eu gharduq heulof yui-ir-e. Nar armyav khof bif ngaq aernar, kof khof gharduq bif lor-e. Zeur-ir nae sharnoeq nar, khoer nae เศรษฐกิจ yawmuiq mirnae lawr. Daqyan yawmyaq, yawqha navluf ardov aqnyir deuq ghawq gar mr-euq yawmuiq mirnae yawawf ngar laer, heumyav ni bif nya ma laer noeq-awr nae, jirjov jov-ir nae heulof-aer zeur-eu lor-e. Aerkhawf ni tiqhaeq pawq taf nar, Covid par dovlar nga lor-e. Covid par dovlar gar mr-eu maqjav ni saqlar-eu baqda mirnae, ngeur baf pawdzer khawf ni or yaw-aer ma-aer, yaw-aer ma-aer shaq-eu jeq pyeuf-a lor-e. Heulof bif ngae, or ngeur baf aqgeu deuq laf-aer maqsiq bif dzeur-eu taf nar noeq mir-a, heu nyiq sawr paeq siq-aer aqjox janrpaq nga laer, aqjox aqgeu-aq aqsur-aq ya yui-ir maqsiq laer heulof-awq noeq-eu nuima anr-anr heulof-aer laejae laejae bif-awr nae mirtsaq bif tsaev nya. Teumirnae ghaenya taf nar, aqduimaf jir ni maqyuif ni, maqdav ni ghaenya nar jir ni yawmuiq jeq pyeuf nga laer aqyuif aqnyir deuq mae aernaeq. Yawqha jav jeq-aer nuikhanr shir-awr nae, maqngeur nar nawr ngeur baf jav-eu teu มือหนึ่ง maqzeur nya nar, มือสอง zeur paq nga laf. Maqngeur nar ngeur baf ov taq-awr nae, ghawqmyani bimyaq lar nae mirtsaq dav-ir paq nga laf laer heulof-aer sharnoeq nya taf nar, aqdui ha-anr bae khabae teunav nar maqkanq nga laer heulof-aer aernaeq-eu jeq pyeufle lor-e. Maqngeur taf nar nawr-eu sher, haqdzer aqghaq shir-euq baqda mirnae, haqdzer aqghaq nae jirjov dav khoer yaqmiq yaq-anr bae cawlar, aqyawf yaq-anr bae nyaef nae-euq yaqkhav bigeuf-ir laer heulof-aer lar nga lor-e. Teu baqda nae aqcawq-anr bae ghaenya nar, jirjov taq jov-ir de. Ma, aqcawq nae bijov-ar maqngeur nar, aqcawq-anr bae taq jov-ir lor-e. Nar par ghaenya nar jir ni aqcawq-anr khawf ni taq bijov lor-e. Nawr nuima sar nar khawf bi yawq tiqjeq maqngar de lor-e. Maqngeur nar or saqlaq beu nuima arnar doer maqnga pyur-euq maqbi yun laer maeq nga laer tov-aer maqngeur. Nawr nuima sar nar bi yun-awq. Aerkhawf ni ngaq nae arsar ngar bifnaeq-awr nae maqbif khofnaeq lar-awq arngir laer nawr noeq nya nar, heulof noeq nya nar nuima sar laer nawmaf-anr bae aernaeq mawf-eu jeq pyeuf lor-e. Nyiq jeq tiqjeq nar, uqshoe nar beu aqbur-eu ghaq Erlirsaer bae garkawv janaeq-aer nga. Nyiq jeq tiqjeq nar, Erlirsaer garkawv hmq aqjox-aer cawba naeq ngaq laer aer taf nar lor-e. Tsawrhaq tiq ghaq lar-awr nae, nawr jawrgar uqshoe aqbur ghaq ngaeq lof ngaeqlar nar, nawr lawnmr aqjox janrnaeq. Ngaq-anr bae jirjov caw-ar nga laer, jirjov maqbif naeq khof nar ngaqli heu nyiq ghaq nyaef-aer nae of-ir laer ghae nga laer, nawq-anr bae sar nar, aqduimaf jawrgar lar lawnmr-aq, aqduimaf aqjox narhaq nga aernar, ngar lawnmr-aq laer narhaq paq. Nawr jirjov armyavni dav laer lor-eq. Aqjeq janr nae jirjov dav-ir-aer nawr armyavni dav laer narhaq ba. Erlirsaer aqjox janr ngaq laer hawlar ma lor-eq. Erlirsaer aqyawf aqbur ghaq-anr bae aqjox aernaeq nga aernar, บอกฉันมาซิว่าจะให้ฉันทำอะไรให้เจ้า Nawr ngaq-anr bae aernaeq sher, nawq-eu gharduq aqjeq bimr laer laer aernaeq nga. Armyav dav laer khawf maqnar. Nawr ngaq-anr dzawrnaeq lar-eu mirnae, ngar nawq-anr bae aqjeq bimr naeq laer le laer narhaq naeq nga lor-eq. Erlirsaer tiqpov taef tav laer maqcawba nae, nawr armyavni dav-ir laer khawf maqnarhaq naeq lor-eq. Aerkhawf ni ngaq-anr bae aernaeq sher, ngar nawq-anr aqjeq bi janrnaeq laer laer. Aqjeq mirnae heulof-aer narhaq nga laer aer-eu taf nar, ngar sharnoeq-aq yaqmiq aqbur ghaq, miqcoeq ma ghaq, Erlirsaer ghaq aqyawf-anr cawba nya taef laer noeq-ir nae lar-euq nga lor-eq. Cawba nya mae laer maqnoeq-eu nar-aq maqngaeq naeq lar-eu ba. Aqduimaf garkawv tiqjeq-eu nav jav nar, aqsur-anr bae tsafnaeq le. Aqdui-anr bae cawba nya deuq-anr tsafnaeq-ir maqngeur laf. Ngeur ma laq? Aqduimaf garkawv tiqjeq-eu nav lavdov nar-awq, pu aqyuif-anr bae tsafnaeq-ir, bawlor kamnav deuq-anr tsafnaeq-ir, nae anr tsafnaeq ler nar, khoerdeuq-aq cawba nya mae laer noeq-eu mirnae, aqduimaf tsafnaeq-ir maqnga. Aqduimaf-anr nae teqdzaeq-eu maqngeur nar, tiqjeq maqsiq nya deuq-anr tsafnaeq-ir nae-aq, aqduimaf-anr maqaer naeq nya-eu mirnae, aqduimaf taf-anr nya dzaeq-eu jav-eu tsawrhaq maqngeur nar, siqnya-eu tsawrhaq, baoq jav-eu tsawrhaq-anr bae aqduimaf aernaeq-ir mae lor-eq. Teumirnae, heu aqbur ghaq jir ni tiqjeq-eu nav noeq-ir nae lar-euq paq laer noeq-eu mirnae, Erlirsaer aernaeq nga, nawr ngar aqjeq bi janrnaeq laer le laer narhaq naeq nga lor-eq. Nar aqbur ghaq dawq ngaeq mae-aq, aqjeq heulof lof janrnaeq laer ngaeq mae laq? Maqngaeq-a lor-eq. Haer nawr ngeur baf jav mae-awr, nawq mirtsaq-aer mq jav mae-awr, nawq-eu jeq jawr mae lawr, heulof khawf maqnarhaq. Aqbur ghaq jir yov-aer marganr-a. Ngar-aq khoerjeq heujeq laer maqpar aernaeq ma laer, aqyawf aqjox aernaeq nga laer, ngar heulof janr caw ma laer noeq-eu nuima khoer anr nga yawf. Nuima noeqtmq nae lar-euq mirnae, yawqha yawqha maqcawba nyani lar-euq mirnae, saqlaq-eu ghaq, Erlirsaer-eu ghaq, aqjox aernaeq nar, aqjox janr ma laer noeq nae lar nga lor-eq. Nar Erlirsaer par ngaeq tawq nga, par ngaeq aqjox ngaeq nga aernar, เจ้ามีอะไรอยู่ในบ้านบ้าง Nawq-eu nymr bae aqjeq jav-eu laer narhaq nga lor-eq. Nawr jirjov juif nae lar nar, ngar nawq-anr narhaq nga, nawq-eu nymr bae aqjeq jav le. Armyaq da nawr nawq-eu nymr aqjeq jav. Tiqjeq maqjav. Tiqjeq taq maqjav-aer taq-aer de, kharjav yur jir le nymr ardov kan sheuq-ir nae. Aqdui-aq nymr aqjeq jav. Nymr jav. Nymr-eu nymr nar uqjir nae tsovtaq maqngeur-a lor-eq, nymr yawmuiq mir-aer lavka tiv nya-a teu lawr. Lokeu jav, โทรศัพท์ jav, naqliq jav, saeqnawv jav, aqgeu jeq jav, พัดลม jav, ตู้เย็น jav, TV jav, shuir jav, saer jav-eu paq tiq-awr nar jawr ma. Pyur jav, naqliq jav lor-eq, bipawm lof-eu nyiq tser ngaq siq jav. Aqduimaf tiq-awr nar naqliq yawpoeq jav. Uqcoer, aqkaq uqcoer jav, aqkaq maeqtsoeq jav. Heu aqkaq paer-anr tiqkanr taer-awq nyiq par smq par poeq mirnae arpoeq baw nga heu lor-eq. Oq, yawr-aer marjav nya aqduimaf lor-eq. Iqnan aqduimaf narhaq-awr nar-aq, aqduimaf jir ni ghawqmya jeq ngaeqkhof nya mir-a lawr. Oejeq jeq jav ma laer. Aerkhawf ni aqbur-eu ghaq-anr bae narhaq ngae tiqjawr, aqbur ghaq aer-eu, aqyawf-aq tiqjeq maqjav jer. Ciqcur, tsir, ciqcur tiqsiq maqngeur nar, yawhuiq maqpar ngeur nga siq, yawtir nga siq yawgar nae. Arma, nymr lafkhoer tsir ciqcur yawtir-eu tiqsiq maqngeur nar, tiqjeq maqjav laer aernaeq nga lor-eq. Mirnae aqduimaf jirjov dav nar khawf ni, arbif khawf ni yasar-ir nga lawr. Jirjov coeq-eu gharduq yasar bae uqyaer yaer cargawq kawv kawv ya ir nga. Jirjov dav mirnae aqcawq-anr bae maqcoeq maqghae nya mir lawr. Aqgeu jeq janrnya le laer aqduimaf jir ni laejae laejae yajanr nga. Jirjov coeq gharduq maqngeur nar yawqha javlar nyani daef nyani gharduq-aer ma. Aqduimaf tiqjeq maqjav nya, tiqjeq maqjanr nya laer aer taf nar, Miqyaer khawf ni aqduimaf-anr bae guiqlanq maqbif naeq nya nga. Aqbur-eu ghaq jir tiqjeq maqjav, ciqcur-eu siq khawf maqjav aer-eu nmr nar-aq, ngar sharnoeq-eu Miqyaer khawf guiqlanq aqjox bifnaeq-eu maqsiq lawr. Miqyaer nmr guiqlanq bifnaeq nya lawr paq. Aerkhawf ngar tiqjeq maqjav laer aer-eu nar khawf ni, ardzaeq-eu mardir awq gar dur nya lor-eq. Teumirnae iqnan aqduimaf khawf ni jav-eu jeq teu bipyeuf ler paq-aer, guiqlanq biza paq-aer, aqduimaf jir ni yajanr nga. Tiqjeq maqmr maqsar nar, Miqyaer guiqlanq aqgeu paw bibif naeq laer dur-eq nawq. Aqduimaf-anr bae maqngeur laf. Nawq nae ardu ka ghaq-anr or Miqyaer guiqlanq bifnaeq ardu bi lov lar-eu laf. Nawq nae caer ka ghaq-anr caer bi lov lar-eu laf. Nawq nae ธุรกิจ Pirsar pan taq ghae-anr bae pirsar bi cavleu lar laf, ร้านกาแฟ pan taq ghae ร้านกาแฟ bimuiq lar laf, nawr larmaf-awr kawqsar gar bae larmaf-awr kawqsar baw bihuiq lar-eu laf, nawr lawrbawq tseuv gar nawq ir-eu pawdzer lawrbawq ghawqmyani binuq-eu Miqyaer guiqlanq bibifnaeq-eu laf. Heulof-aer aqduimaf janr-eu garma danr gar Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf nga. Tsaqshuq jawrgar-or, yufkhav taq nae arbui yawlmr lmr gheu dm-awr uqyaer yaer mir-aer maqir dov mawfnya iqnan ngeur baf mr nae taf laer bi gale laer. Sar nar Miqyaer nawq-anr bifnaeq mae-a. Miqyaer nawq-anr tov bifnaeq nar beu, khoer khof-ir zeur-eu lof dur nga lor-eq. Arbawr laer jeqjeq-aer ler bidov lar-eu, aqgeu jeq puq-ir nar aqgeu jeq jeqjeq-aer can. Miqyaer khawf teunav nav maqlaf. Miqyaer khawf aqduimaf-anr teunav nav-aer maqjanr naeq-a, teunav nav doe tsawrhaq bishir-eu maqngeur-a lor-eq. Teumirnae iqnan Miqyaer khawf ni nawr aqgeu jeq mr nga, aqgeu jeq garma danr nga laer sharnoeq sharnoeq-aer Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf nga. Aqduimaf KFC dzaq haw ma laf? KFC dzaq haw ma? Dzaq haw taef lor-eq, lawtav bae anq nga lawr. Aqgar maeqja nar-aer ma, jeqha ir nar jir ghawqmya gar anq. KFC janr-eu heughaq aqsurghaq-aer kur nga nar, ผู้พันแซนเดอร์ laer kur nga aqyawf lawr. Tsawrmawq mawq laer maeqmanq ghawqmyani tsawqtsov-eu darbof daeqtaq mae lawr, aqyawf-euq lawkov-aer ma. Kawr-aer jeq KFC heu lawr. Yawkeuv nar aqgeu deuq dzaq-ir khawf ni lawrcar tiqkawv-a. Aqgar ir aqgeu meuq-eu ir khawf KFC-aer taf nar dzaq-ir nar tiqkawv lor-eq. Aqyawfmaf khoer saqdeuq saqpir tiqkawv lof dawv taq mirnae lawr. Aqduimaf nar beu laer beu beuq anr mir-aer maqaer nya nga tiqpov nar, nuima paer paer janr nar khawf saqdeuq tav-aer laer, laqkhaq caer caer janr nar cuivcuiv tae dawv anr mir-aer saqdeuq maqkuir laer lor-eq. Nar, heu nar aqyawfmaf keur nae yawmuir sar nae janr taq mirnae aqgeu deuq dzaq-ir khawf ni tiqkawv lof kuir-a. Nar, ผู้พันแซนเดอร์-aq, aqyawf aqjox-aer nga nar, tsawrmawq mawq-aer nae kaqsiq-anr nae tiqjeq gar mr maqjav yirsaq-awq yawrsaq jeq lor-eq. Nar aqyawf yirsaq yawrsaq-eu 65 khof byanlar nae mirtsaq noeqdov-eu aqyawf 65 khof byan. Heugar 65 khof dzaeq-aer deuq ghaq lafcawq dir saer. 65 khof nar tsawrmawq yawmawq-ir-euq tiq ghaq-aer ma. Aqduimaf sharnoeq-awr nawr-aq, shir gar dawq maqngeur nar, yaq nae haerlaf gar dzaq maqngeur laer noeqnoeq jawr ba. Aerkhawf ni, ผู้พันแซนเดอร์-eu ghaq aqyawf 65 khof byan nae pyur arsaq saq-ir-eu khoer lawr-eq, khoer hmq yur-awr nae, aqyawf yaciv tiq mawr jawr-eu khoer diqsaef-awr nae aqyawf sof noeqdov-awr aqjox lur nae lur kuir paq nga laer janr haw-awr nae lur-euq jeq lor-eq, khoer tiq mawr taef. Lur nae aqcawq-anr bidzaq haw nae tiqjawr nar, yawr-aer mar-aer kuir nya laer aer-eu baqda mirnae aqyawf ลงทุน nae aqlawq aqlawq aqlawq-aer janr ngae tiqjawr aqyawf-euq saqkaq lawr ทั่วโลก har ngeur gar ghawqmya gar aqyawf tsawrmyanr khoergar nae dov-ir nae irkeuv-eu mae lor-eq. Miqyaer aqyawf-anr bae yaciv tiq mawr nae guiqlanq bifnaeq-eu mae lawr. Yaciv khoermawr lur-euq baqdanae, khoermawr janr haw-euq baqdanae, anq haw-euq baqdanae, khoergar nae aqyawf anqnya ir sawr-awr dzaqkuir sawr-awr anqmuiq nya saqkaq ghawqmyani khoergar nae dovlar nya mae lor-eq. Teumirnae iqnan aqyuif aqnyir deuq aqduimaf jir ni tiqjeq maqlaeqhmq taq-euq taf nar, tiqjeq guiqlanq bif har maqza-euq taf nar, aqdui-aq khoertav khawf ni guiqlanq maqkeuvle nya. Teumirnae guiqlanq zanya ni aqduimaf jir ni uicuiv taef khawf ni, aqbur heughaq lof-aer ciqcur tiqsiq taef jav ma laer, ciqcur tiqsiq jav ma laer aer lof-aer, aqduimaf aqgeu paw dzerdzaq Miqyaer guiqlanq bibif naeq mawf nya laer aqduimaf jir ni heulof-aer laejae nya mae lawr. Nar Erlirsaer aqjox aernaeq nga aernar, nawq-euq irkanr nae irdov nae aqcawq-anr bae lawr-eq, ciqcur maqaer bawqtsanq maqaer aqgeu jeq khawf ni ภาชนะ navmaqtser-anr nya-euq taf nar, nawr yuimir-ir nga aqcawq-anr bae laq-ir laer lawr-eq. Taqbi cuiv de laer, har myaq nya-eu har yuim nya-eu nawr yuimir laer aernaeq nga lawr-eq. Yawqha-euq nymr gardzer jawr-eu, yawqha puq lafkhoer jawr-eu deuq-anr bae ngaeq-aer yurlaf nya nar ngaeq-aer muiq mae laer. Nawr sharnoeq-eu iqnan aqduimaf aqcawq jawrgar ir nae ciqcur bawqtsanq navmaqtser-anr gharduq yuimir lawnmr-aq, bi yuim mae laf aqduimaf-anr bae. Yawhuiq nga aer lar, haer maqya aernaeq nga lawr, aqjeq janr laer maqya aernaeq nga. Tiqpov ngaq laer ya aernaeq nga. Ciqcur tiqpov ngaq-a, bawqtsanq tiqpov ngaq-a, maertsaf tiqpov ngaq-a, naqbo tiqpov ngaq-a laer aer ya sar-aer nga. Ngar sharnoeq-eu, aqduimaf daefjeq daefkawv heu lawr. Aqduimaf yawdaef daef ngae aqcawq-anr bae tsaqler dzoerler ni maqdaef-euq lawnmr-aq, aqcawq taer bi bi-aer daef lawnmr-aq aer geuf ma. Aqcawq nae maqtsaq-aer nyani daef nar, nawr aqgeu jeq yuimir khawf nae aqcawq bi yuim mae-a? Maqbi yuim lor-eq. Aerkhawf ni yaqmiq aqbur ghaq laf-ir ngae tiqjawr nar, aqyawf nar ghawqmyani yuim ma-ar nae ghoflar nga lor-eq. Ghawqmyani yur-ar nae, bawqtsanq ciqcur maqaer ghawqmyani yur-ar nae ghoflar nga. Nar nawr yur-ar nae ghoflar dzeur-eu taf nar larghov piqtaeq-awr nae, navmaq heu shaev-anr shaev aernaeq nga lor-eq. Navmaq heu shaevbyan tiq hmq tsar tiq hmq shaevbyan shaevbyan-aer shaevbyan taf nar, shaevbyan hmq-aq tiqpaw laer ciqtaq nae bijav laer aernaeq nga. Aqjeq baqda mirnae irkanr le or-awr nae larghov piqtaeq-aer nae, nawq-eu zaq naeq-aer taer jawr nae, navmaq khoer hmq shaev-ir laer aernaeq nga laer aer-eu taf nar, aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe ardov kan-aer sanr-aer, Uq-ir ngaq laer haw nga lof yaqcawq. Yawjeq majeq ja nae nymr maeqshi byacaevni bawqtsanq tiqbyan-aer baftaq-awr, yawqngaef tae lawr-iq 100 siqdzae tiqbyan baftaq-awr, aqyawf naqmaq yawtiv tiv tiq hmq ciq oe nae, heu dawqtawvluf saevbyan jir laer aer-eu taf nar, aqcawq-aq, irsaq saq-eu jir jov cawlar taer maqngeur-eu, yawmr par uq-ir sanq nga nymr pov-a laer, aqcawq heulof hawlar-eu baqda mirnae, larghov yawmuiq par bi tae-awr, aqcawq-anr maqbi gaqni maqbi siqnya ni, aqyawf khoer saev-eu mae lor-e. Ghawqmya pov aqyuif aqnyir deuq lor-e, aqjeq mirnae aqyawf heulof janr nga laer aer taf nar, aqyawf nae noeqtsov taq-euq, aqyawf nae janr ma laer noeqtaq-euq, aqyawf nae jan taq-euq jeq-anr bae, aqyawf aqcawq maqghov shaw nya laer noeq-eu baqda mirnae, maqngeur nar aqcawq hawmawr nar, aqyawf-anr bae ngaeqdoer lar-eu mirnae aqyawf nuima khawfni ghaq byaev byaev lar laer siqnya. Aerkhawf ni aqyawf nar, Erlirsaer aqyawf heulof janr aer-eu baqda mirnae aqyawf nuijan-anr lafkhoer janrcaw-eu mae lor-e. Ghawqmya pov aqduimaf jir ni khoerjeq-eu jeq janr ma laer aer-eu taf nar, aqcawq aqduimaf-anr bae maqpyeuf ler nya laer ngaeqlar-eu, hawteq lar-eu, ghaq bibyaev larni ngaeqlar-eu tsawrhaq khawf ni jawr lor-e. Teumirnae tiqjeq-eu nar aqcawq-anr bae ngar heujeq janr heujeq janr laer maqja maqja byaq khawf ni geuf nya nga. Nawq-eu nuijan-anr lafkhoer nawr laejae laejae nae janr nar, nawr janr pyeuf ngae nan, janr nya lawr nga, pyeufler lawr nga laer, khoernae bisiq nya nar ghaq siqnya khawf arngir, maqsiq nya khawf arngir. Aerkhawf ni nawr pyeufler taf nar jir ni, aqcawq jir ni siqnya taef lor-e. Aqjox durler nga, Thomas Edison, gar หลอดไฟ lor-e, miqdzaq janr heughaq lof-aer, aqyawf heu arpar pov nae janr nae mirtsaq miqdzaq heu bibya-ar nyani janr nya jeq. Aqyawf har ir gar janr janr can รถไฟ dziq-ir maqaer, aqgar ir khawf ni miqdzaq hmq janr saq lor-e, aqjox janr nae lavdov paq nga laer, aqcawq aqyawf-anr bae maqpyeufler nya taqpar janr laer, ghawqcawv cawv-aer nga laer aqyawf-anr bae tov-aer mae. Aerkhawf ni aer khoerdeuq maqnarhaq ni janr baqda mirnae, iqnan keuvni aqduimaf miqdzaq ya ymq mae lor-e. Khoermirnae, tiqpov nav aqduimaf jir ni aqcawq maqbi siqnya ni ciqsur sar ni aqduimaf nae noeqtaq yawmuiq jeq de, maqmuiq jeq bi janr-aer maqngeur de, yawmuiq jeq. Aqcawq maqghov shaw nya khawf tiqjeq maqngeur, Miqyaer aqduimaf-anr bae sheuqghae naeq ngae, Miqyaer bipyeuf-ir nyani aqduimaf-anr bae janrnaeq laf ma laer. Arsaq saq-ir ngae, aqbur-eu ghaq, maeqshoe ma ghaq aqyawf nuijan-anr nae janrcaw-euq mae lor-e. Erlirsa nae janr laer aer-eu lof-aer, khoer baqda nae aqyawf janr ngae tiqjawr, navmaq khoer saev ngae, tiq hmq saev byan nar, maqtsir ler ni tiq hmq bae par saev, tiq hmq saev byan nar maqtsir ni tiq hmq bae par saev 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 saev, ghawqmyani saev byan jir mae lor-e. Khoernae yaq tiq ghaq kaqmur ngaq siq ngaqshaq nyiq mawr yur nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar nae jir ni, aqyawf tiq ghaq maqngar maqdzaq daev lof. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shar-awr nae birnaeq-eu taf nar, ngaeq-aer bir nar ngaeq-aer myaq-ir, ngaeq-aer bir nar ngaeq-aer huiqlar, ngaeq-aer bir nar ngaeq-aer myaqlar myaqlar myaqlar, ngaqshaq maqaer kaqmur maqaer birnaeq-euq mae lor-e. Aqyawfmaf ngaq par ghaq dzaq daev jir nae haqsar nae 12 haqsar par dzaeqlar siq. Heulof durni navmaq heu jir ni tiq hmq saev byan nar tiq hmq saev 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 byan jir-euq mae lor-e. Heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq aqyawf khoertav keuvle. Aqduimaf tsawrhaqzaq nae maqnoeq keuv maqjanr nya-eu jeq pyeufler nyani Miqyaer guiqlanq maeqshoe maeqma heughaq-eu daefzir lafkhoer keuvle shawr-awr, aqyawf khav jeq ghae jeq yamawr-euq mae. Aqyawf jan-eu baqda mirnae, saqlaq aerdawq narhaq-eu baqda mirnae, Miqyaer-anr bae hawghoe taq coer-eu baqda mirnae, aqyawf khav jeq ghae jeq yamawr-euq mae. Aqyawf daefzir lafkhoer lor-e. Khoer byanlar jir-euq taf nar, aqyawf aqjox janr-aq, tiq ghaq lawnav lawnmr-aq, or ngar smrmuiq muiqlar mya laer noeq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, khoer nae aryamq lafkhoer tsir teu nar, arpoeq yaw-aer baw nga. Nymr khawf ni arpoeq yaw-aer baw lor-e. Navmaq poeqler maqnga laf nymr. Navmaq tsir lokeur dawv khawf poeqler, aqduimaf dzaq-eu teu khawf ni yaw-aer poeqler-a lor-e. Khoer nae ba dzeur lar ngae 35 baf, nymr, armyav baf, 60 70 baf laer poeqdav le. 75 baf, teu huiq huiq maqngeur de. Nawmaf tiqnan tiqjaw dzaq ma lafkhoer, 75 baf, yaq ghawqmya jawr deuq nar maqdzaq lof-a lor-e. Yaq uvlur taer-awq maqloq ler-a. Armyav tsir ghawqmyani jir-a, navmaq ghawqmya jir-a. Nar khoer nae aryamq lafkhoer nar nymr lof-aer teu nar daef dzaq maqngeur mirnae, tsir teu arnar aryaer yaw-aer huiq nga. Kaqmur janr-eu maqaer, aqyawfmaf nar kaqmur taer dzaq nga mya mya. Paer teu laer bi huiqlar nae lor-e. Paer teu tanqnuv tanqnuv-aer, caermeu teu tanqnuv tanqnuv-aer tov taer dzaqdzaq daef nga aqyawfmaf nar-aer ma. Nar teumirnae tsir maqjav nar maqgeuf nya nga. Teumirnae tsir teu ghawqmya jeq muiq-awr ghawqmya jeq ymq nya-eu mirnae, arpoeq yaw-aer ma-aer baw nga. Nar tsir aqyawf khoermyavni javlar-euq baqda mirnae, aqyawf lor-e, aqdui ha dur lawnmr-aq smrmuiq muiq-ar mya laer, ghawqmya jeq janr laer noeq-eu paq, nymr tsovpar laer noeq-eu maqsiq, lokeu zeurpar laer noeq-eu maqsiq, aqgeu jeq ymq paq nya laer aqduimaf khawf ni heulof noeq lawr paq. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, aqbur-eu ghaq guiqlanq heu Miqyaer nae oe-a laer siqnya-eu baqda mirnae, aqyawf-euq nuinoeq aqyawf maqmr ni, aqyawf Erlirsaer jawrgar le-awr nae narhaq ler-eu mae. Nawq nae aer-eu lof-aer ngar janrcaw-ir ma. Janrcaw-euq lof-aer tsir khawf ni tiqbyan ni shaev byan jir ma laer. Nymr pov-aq aqjox janr nmr laer ngaeq-aer ngae tiqjawr, Erlirsaer aqyawf aernaeq-eu, naqmaq heu nawr anq-ir-awr nae jirjov tsoeq-ir laer aernaeq nga lor-e. Jirjov tsoeq-ir laer. Nar, dzaeqlar-euq deuq nar, nawnyaf nawpaeq-aq daef-eu yawdaef daef gharduq dzaqdzaq dawrdawr gharduq khoer ymq ymq-aer daef tawq-ir laer aqyawf-anr bae tov aernaeq-aer nae bi of-ir nga lor-e. Heu baqdanae aqyawf nuijan-anr nae Miqyaer ghoe-awr saqlaq Erlirsaer jawrgar le-awr pov-ir-euq baqdanae, aqyawf jirjov dav-eu khoer khawf ni tsoeqtsaev nya-awr, khavjeq ghae jeq aqyawf daefzir lafkhoer nae yamawr-euq mae lor-e. Tsir khoermyav taef, khoermyav ni bipyeuf-ir nya laer aqyawf-euq myavnuiv nae, aqyawf aqlaf-anr nae, aqyawf yamawr yanyaef haw yasiq nya-euq baqda mirnae, heu-aq aqyawf lafkhoer guiqlanq yaw-aer mar-aer keuvle pyeuf-awr, khoernav taef maqngeur-eu, jirjov tsoeqtsaev taef maqngeur-eu, aqyawf paeq aqyawf daef daef dzaqdzaq dawrdawr gharduq ghawqmya khof ghawqmya lav daef nyani Miqyaer-euq guiqlanq aqyawf lafkhoer keuvle mae lor. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle khawf aqduimaf ghaq byaev taq byaev, aqdui ha lafkhoer guiqlanq keuvle nya mae. Iqnan aqdui ha jir ni naqmaqsaer nae heulof bibyan lar-euq garkawv maqpyeuf lar-eu khawf, yawqjeq yawf-eu garkawv yawqpaw dzerdzaq-anr nae yawmuiq jawrshar bidov lawr, mawq-eu jawrgar maqya bi le-eu ghawqmya jeq paw dzerdzaq-anr nae aqduimaf-anr khawf ni cawba naeqlaf nya mae lor-e. Miqyaer aqdui ha-anr bae guiqlanq bifnaeq laf nya mae. Teumirnae Miqyaer ghoe-awq, Miqyaer shar-awq, Miqyaer aqdui ha-anr bae guiqlanq ghawqmyani bifnaeq laf nya mae laer, heu miqcoeq ma aqbur heughaq-euq daefzir lafkhoer tafler nae aqduimaf-anr bae iqnan heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya lor-e. Tiqkawv laer guiqlanq shar ma lawr. Baoq-eu Sanqpaq Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiqdui dui mya tser dawqkawq ngamaf-anr bae ghaq bifnaeq laf-eu miqcoeq ma-eu ghaq, aqyawf daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle teurle-euq khawf, aqyawf maqcaev ni, aqyawf ghaqbyaev maqbyaev ni, Miqyaer nawq maeqshi lar-awr nae aqyawf tanqshar lar, Erlirsaer-euq maeqshi lar-awr nae aqyawf jacawq lar jasawr lar-euq lof-aer, Miqyaer nawr aqyawf-anr bae cawba naeq-awr ghaqpyawq bifnaeq-awr guiqlanq bifnaeq-awr nae, aqyawf-euq tsir aqyawf aqlaf lafkhoer uicuiv taer jav-eu khawf ni, Miqyaer nawr aqyawf-anr ngaeqghae-awr cawba naeq ngae tiqjawr, aqyawf paeq aqyur kharjav-eu aqyawf nae kharhaer laf-euq bawqtsanq tsir deuq dawqtawvluf tiqbyan ni saev anr saev byan nya-euq mae. Khoer-aq Miqyaer nawq guiqlanq kharjaeq ghae-eu jeq aqyawf yamawr, aqyawf jirjov tsoeqtsaev taef maqngeur-eu, aqyawf paeq aq daef-eu zmq-eu dzaq-eu dawr-eu khawf ni khoergar nae dovlar nya-eu mae. Teumirnae gar jawrluf-eu aqyuif aqnyir deuq tiq ghaq lof-aer ghaq baq-eu ghaq byaev lafkhoer jawrluf-eu taf nar, Miqyaer nawr Jarlif heudeuq ngamaf-anr ghaq bifnaeq laf-awr nae, ngamaf daefzir shaq-eu zanq jeq keuvle khawf ngar maqguv, ngamaf daefzir shaq-eu zanq jeq keuvle khawf ngar maqcoq dzae-ir. Aqjeq mirnae aernar, nawr ngaq-euq Miqyaer pyeuf-awr, nawr yaqmiq aqbur-eu ghaq-anr cawba nya lof-aer ngaq-euq daefzir lafkhoer khawf cawba nya mae laer ngamaf nuijan anr-awr nae, Miqyaer nawq-anr ghoe-awr Miqyaer nawq-anr tanqshar ngae tiqjawr, ngamaf aqyuif aqnyir khoertav khawf guiqlanq-eu dzanr tiqbyan tiqlof keuvle nyani, Miqyaer nawr ngaeqghae-awr sheuq-aer nae bosav naeqlaf siq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma lor-eq.